Fulan oin Klube Futeból Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei bá partisipa jogu ASEAN Pool iha Vietnam. Kuarta-feira ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, akompaña husi Segundu Komandante Jerál, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hala'o enkontru ho komisaun organizadora, ne'ebé sei responsavel ekipa PNTL FC, molok bá partisipa jogu ASEAN Pool iha Vietnam iha fulan Jullu. Jogu ASEAN Pool realiza kada tinan, tanba iha époka tinan 2025, Polísia Nasionál Timor-Leste simu mós konvite hodi partisipa iha jogu ASEAN Pool iha nasaun Vietnam. No tuir planu komandu nian, membru hamutuk na'in 30, kompostu husi jogadór no ofisiais sira ne'ebé sei arranka ba Vietnam iha loron 2 fulan Jullu tinan ne'e. Ohin ami hotu ne'ebé iha ne'e hetan xamada husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, atu halo enkontru kona-ba preparativus atu haruka ita-nia ekipa jogadór sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi hala'o jogu iha Vietnam. Ita kumpre ba Vietnam sira-nia konvite, jogu preparasaun ba iha ASEAN Pool ne'e. ASEAN Pool ne'e, polísia, xefe polísia Ázia tomak, agora sei halo enkontru, semináriu kada tinan-tinan, maibé ida-ne'e ho animasaun ida, kompetisaun ida, envolve mós jogus. Tuir planu komandu ninian, iha ne'e ita prepara 30 pessoas, kompostu husi jogadór sira, no mós ofisiais sira ne'ebé maka sei arranka ba iha dia 2 tuir ajenda. Sin, automatikamente, iha ne'e envolve ita-nia jogadór sira. Ne'ebé prosesu selesaun ne'e mai kedas iha ne'ebá. Ekipa ne'ebé atu arranka ne'e, ne'e mesak ita-nia jogadór sira. Ne'ebé partisipa ona kompetisaun ida mak hanesan Xanana Cup, ne'ebé sei finaliza iha sesta agora. Sin, iha ita-nia ekipa ne'e envolve mós ita-nia ema sivíl hamutuk na'in neen. Jogu ne'e sei hala'o hahú iha dia 4 até dia 20, iha Vietnam. Sin, ne'e importante tebes, ita haree fila fali ba estratéjia polítika ita-nia Estadu nian kona-ba adezaun ba ASEAN ne'ebé iha tempu badak, ita sei sai membru. Entaun, atividade, eventu ida-ne'e mós faz parte ida husi objetivu Estadu ninian, ne'ebé envolve mós polísia iha laran. Maibé hakarak hatete katak ASEAN Pool ne'e la'o kleur tiha ona. Kada tinan-tinan sei lori hamutuk xefe polísia sira husi nasaun Ázia ninian, no mós nasaun ne'ebé sai parseiru ba iha ASEAN Pool rasik, hodi hala'o enkontru. Iha ne'ebá enkontru sira ne'ebé mak realiza ne'e, sei iha, sira mós hala'o atividade oioin iha ne'ebá, mas tinan ida-ne'e sira hala'o jogu ne'ebé envolve nasaun sira ne'ebé maka tama ba iha membru, no mós nasaun sponsor, i nasaun sira ne'ebé mak sei sai hanesan observadór, hanesan ita Timor-Leste mós. Karik nasaun hira maka sei. Ne'ebé ida-ne'e importante ba ita para atu hatudu, mezmu ke ita-nia nasaun seidauk ofisialmente sai hanesan membru ASEAN nian, maibé ita preparadu, no ita hola parte. Eventu ida-ne'e hamutuk nasaun ualu. Inklui nasaun hotu iha ASEAN nian. Portantu, preparasaun ekipa PNTL nian la'o di'ak hela, no sira prontu atu tuir kompetisaun iha jogu ASEAN Pool iha Vietnam. Obrigadu ba oportunidade. Primeiru, PNTL, ema harii, maski durante ne'e, durante jogu barak Timor. Depois de tuir Copa Nana, rezultadu ne'e pozitivu tebes, tanba PNTL ba to'o finál. Entaun, jogu ne'e la dada, derrepente, simu mensajen husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, katak PNTL atu tuir partisipa jogu ASEAN Pool iha Vietnam. Hanesan treinadór, komu prepara, durante prepara la'o di'ak hela, ekipa ne'e performance di'ak, atu ba to'o finál Copa Nana, entaun, ita prontu, PNTL prontu atu kompetisaun ida-ne'e. I no fim, ikus mai, enkontru ikus, Sua Exelénsia Komandante Jerál deside ita atu partisipa jogu ne'ebé mak hala'o iha Vietnam. Em termos de fim, preparadu tanba PNTL nia jogadór maioria eis-selesaun nasionál mak barak, no mós Jogadór PNTL nia membru barak mak joga iha klube hotu. Entaun, fasil ba ha'u atu bolu sira, treinu hamutuk i nia rezultadu ne'e maka dehan katak ami kompete ho klube barak tebes maka tuir Copa Abon ona i ami bá to'o finál, sesta bá. Tuir oráriu ne'ebé mak iha, husi technical meeting, ou meeting Zoom ne'ebé mak hala'o, ami tenke to'o iha mak dia 4. Depende ba ita tuir jogu ne'e. Tanba komu ita grupu hamutuk ho Austrália, Singapura, Vietnam, manán, i Timor-Leste. Entaun, karik ita jogu ultrapasa ba faze grupu, ita atu semana ita resi. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.